Mayambu ahanba maktada Makhal Mathel Manipur full story collection na Mayambu taramna oksaba kalonena ikokno na khurumjari ngasisu Mayam gi ngaihak pathana bakitamakta Manipuri horror story amamuk purna lakchari horror story asigi maming na Laireibakta chaturan wari asina hingliba amadi laikhidraba kanagumba kanagumbi amataga marilina jati aibana wakhalna sagatcharaga tabiriba singi nihak pathanabagidamagta semjaba warini wari asibu thabirakpa Sunil Kumanthem haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Laireibakta chaturan ayuk ki matamni chaturan mahak thabak ama chatnabagidamagta parap thorakli chaturan piklingaidagi hauna thamoidi sengjarakpa aduga mahangna honajarakpa khudimag amata mai paktaba maithibata oduna laklaba bisak amani adubu mahak ngasi phawpa hanba laitana honari mahangna mungkak charokko matamda mama mapana mahakpu mahai masing tamanabagidamagta mapalamda thamjinki mapalamda matam kaya mahai tamduna leuraba matungta amukhanna thulaktuna mama mapagi mateng panglakhi haujikti amuk chaturan mayum maikai panduna yum leplabani adubu mahak hanagi phibamdaki kasu hengatpati laiti mahaki nongmagi sara taranaba honabada awabagi masak haibado oirabani mahaki nupina numit khudingi mahaku senthokti haiduna isau langduna talairi macha singnasu mahaku senthokwa thabak tawti makoina apa amba sen piba ngamti haiduna yamna sauba mahanga thengnarabani maram masina chaturan kari karam tawraga sentan sige haibasida khandunata lairibani chaturan matha mayam se puna mahak asum lakli mahana asum lakpada mamanaba khara thengnari mamanaba sing aduda mahangna thabak khara yaujagi nakona thabak chatpa leirabadi aisu yaujagi hairi mamanaba sing aduna khangi chaturan mapalamda matam kuina leirubana maram moiraka mahak karigumbi thabak amata lahiti haiba asengbagi su chaturan mapalamda mahai tamduna kuina sangna leirubana maram moiraka mahak karigumba khutki mahai amata haiti maramaduna mahakpu thabak suminnaba mamanaba singna puningdi masidagidi chaturanna mamanaba amadi yamna kanna haijabadagi mamanaba aduga punna thabak chaminaki adubu thabak ado mahakna hayu haiba sungya yaraktabadagi mahak adumak thabaktagi tokpa takhi matau asumna chaturan ngokchatnaduna leiri masege matungdagidi chaturan na khalli mamanaba singasiga punduna thabak chananabagi asum ngaiduna leirabadi mahak sodra nongmatraga nongmadi wabana kham thengba haibado oiragani maramaduna mahak matomta langfai chattuna karino upai yenglurage haiba wakal mahakna khalakli masidagidi chaturan langfai chananabagidamagta sem sarakli mahakna langfaida chananabagidamagta mahaki nupira hairi mahaki nupinasu yamna harau yaraduna langfaida chalaba matungda senjamna talunabagidamagta mahaki poyom thayom yombiri masigi matung chaturan nongma ayuk anganba amada langfai chatkadoribani haiduna yumdagi thulakhi mahanga langfai chatkadoribani haiduna thoribasi kadaida chatlugadoribano kari thabak surugadoribano haibadi mahakna khangbanati asum chatkhraga sahar joroba matungda aphangba thabak ama hektamak surage khanduna thoroklibani asum lakpana haujikti mahaki khul ado tamhauri mahak chatpati leplamdi adupu mahak kari thabak surugadoribano kadaida yorugadoribano haiba wafam masida khalladuna makok non tharaga ngauri asum lakpana haujikti ahal amaga thengnari matam aduta ahal aduna chaturangi mawong matau adu ubada hai ibungo adumna korokpada chaturan khangai khangjin oina mama kari takpi ke thawa ai ngai khone nangbo na thawai do inung nungai tana leibu dong not ui nati nangbu kari tawrobagi asumna hanglakpadu chaturan ngahaki khumdi matamadu da haladuna hi ayune hayune kari tawrobagi haiba nangbo nati nangbu migi thabak surubro yamna wana su uine mama
ai si mi gi thabak inkhang chu bu na chadi ai si langphai chalu ge hadun lak chari ban oh langphai chatpa bu adum chatpa hauna bro nati langphai chatpa haiba sidi imana pa ani hum tawraga chat ka dawri bani aduga thabak subda sijin naga dawri ba khuju khulai somata pubu udi nangi langphai khuchat sibu kamai tawba janu natraga na smanak chwaida sugada ba thabak lo langphai chatpa haiba sidi ai khoi imana ba hum mari manare haire raga asida gari tongdra chat ka dawri bani aduga nangdi na tomta adum na hairpada chaturan na hoi chumi mama aigi si mayamdagi kharati tongale imanaba sing adu da ai hangna langpai chaminana bagi damakta kayara khanna haiji adubu makoidi amata yaraktre ai tomta chalurage haiduna thokle bani adubu kada ya chakadori bano kari thabak surugadori bano haibadi ai karimta khangdi matam sangna isi mapalamda ihai tamnu lejeru bani thoklaga nupi chu thijilure marudagi ai si yumpan kangkhong chaibadu oire senthok lambi leitabana phanati kanna isu senthok lambi si leinana ba haidana upai kaya kaya yengjabani sa saloiduna yengle adusu hekamakshi yenganu kunu loire adusu si kya lamai ta taslaktraba ngai khone nangbo ai wafam amatang nangonda haige wafam masi nahakna yana pamna lawrabadi nahaksi shodra nungai gadoribani sensu thokani tawgatapu hariba thabak asi nahakna niyom lana sijinnaruba taragati awafamda tabasu yai mama kari wafapu oirabanu hai leiwa tinwana tangbu nungai hangadoribani ne mama na habiriba sibu aibu maibu oyu sira maibu tambadi aidi tanjai tasengna hey maibu oyu haibagi wanatene nangonda ina leiwa ama takani masina hakna tarerak songadabani tawgadabu ahanbagi sonbada nahana mikap tholakpada nahaksi thabak ama phangadoribani masidagidi nahana tareklak ek subada nahaka napunsigi yobang ngamnaroidaba mafam amada nahaksi yaugadoribani mardagidi nahaksi bungo nungaya leigadoribani ne kani masigi ahalasina ngalibasibu mantraduna aigi thabak pibang kamgadoribani mama mantra haibasibu thabaklo haibati thabakna aigi mantra oigadoribra hai nati nabuk chena sengo aidi koyaroi sojana sikragani lewa mantra si manghanba pamu yadana nangonda duk tambiramge tawbagi wani se sideshida phamuse lewa do nangonda takpige mamagi side ingonda namdani hekta lewa do hey adumna khanganu ne nangi wabadu kokpinabagi damakta aina hairaga mahana ingonda lanaga khaline se phamune wa haigine nangbo aise matam amata yamna waram khraba jani bo wabagi jata hainga leitana warabani nangumna aisu thaba inkhangdi kaya haihouda nupidi thijellu isa singdo thapa ngamnaba honabada mige mapot maran huran rota lelakhibani mamai thangda aina amaiba ma thengnakhi amaiba dugi mateng aihaga se yamman nungaiba punsi amada lelaklibasini isa aisu nungai hore aisu nungai ribasini oh mama sin nungai man bagiro lamjau sorokta koja chatlaga muru sono leibiram libasibo ihe aina hairiba mahaisi atopa amada pithoktuna midubusu nungai halamge khaduna awaba mi thiraklibani ne bara nangna ne yamna lana lawrabani na ai nangonda leiwase taknaroige bara ai chale ko mama amukta ngai biko wani ge du haibaki wani aisu nungaibadi pamliba poni to adu ne aiba nangbo se aina songadoriba lewa sinahana taretlak songadabani taretlak hek subada nahaksi nangi napunsida yoba ngamnaroidaba mafam amada yogadoribani ko lewa si niyom sumna khang haitaba taragati nahak awapna tagani bare lewa sinonda taklage ko asumna hairaga lambida hojik thengnaliba nipa aduna ahal aduna chaturanda lewa adubu mahagna murum sonduna taklami mahagna adumna lewa ado taklakpa duta chaturan ikhang haudana lewa ado hana chimpha pukhraba phakraba posak amagum nahaktang tamba duta adumak phari
matam aduda ahal aduna to adunidana nipa hayusidi mahai masing ningthina hairakpanina khajitang haibada dumak phaidana se leiwa haibasidi laina lei haidna kauribani leiwa haidana aduna yamna sangdabani atien tenbani tawgadabu nahana masigi halaknabagi leiwa simati tasengna kawgonbani ko aduna nahak karaidano ma isalu fare fare ai chatlage ko asum na haram naga ahal adudi parapap chatkri matam adra chaturanna hai gumdana masigi lewa singsi ai chi amti singe asum na khalaga mahagna mahaki masada kari kari yarokke chi sanga yarok traba chala haiduna koima madun jenak padati chi kolom amata yaroktri matam aduta chaturanna chi kolom di amata yaroktre ne haiduna ahal adu da mu jenak padati ahal ado leiramdri ikan kanaba matam nati lambi ado isang sangba lambi ni chuthek leiba nati lambi adugi nage tungmang asangba lambi romda koilei leidunu yengba matam dadi ahal ado uba phangdaba aduta chaturanna hai hojiki ahal adu ukhidrene madu karigumba amadi sodina waramlagani mana haibasi chumgadaba mali asumna khalaga chaturanna phare amabu wari ai ngasi gi ahing simadi swaiste hekma potharage aduga lewa sing ngasi dagi sonba haurage asumna khalaga chaturanna afamadaida mahagna lek charnabagi damakta sem sakhri matamdi asum haukibana numidange matam moisalakli chaturan lewa mantra singado murum sonduna mahagna phampham amada phamdun leiri asumna lewa atu hek sulubadi ki mahagase angakpa phangna tumlinglakli asidagi chaturan adumak tumthakri asumne hek tumthakibagi matungdagidi mahana mikap thorakpadati nongpungan ngadun leirami matamadu chaturanna nongbudi ngale thabak ama phangane haibaduna kari thabak oigadori bachano ai chatlage asumna khalaga chaturanna mapi maro loisallaga mahana khara chatpa horakpada gari thawunu pa amana ibungo poyomo thayomo karai chakadabro nangbo haiduna hangakli chaturanna aisi langpai chatlibani thabak amatang phanglabadi haidana yauna foreign ibungo ai sunangchi thabak suba chatpa mandana nangi nanakchi yorokpa gari asi khawlimani se kakhalo thabak ama leirebo ai sune mi kharo watana mi thilaklibani adumna hairakpada chaturan ngakpada thengli ahal aduna hairambado chumlakpa adudadi masidagi chaturan gari aduki maningda kakhatuna makoi ani punna thauminarakli matam adu chaturanna kari thabakno haiduna hangi matam aduta kari thauriba miyo eduna hai thong sabagi thabakni ne ai paisa gati yamna phangadoriba jatni asumna hairakpada chaturandi harawbana loikhri asum lakpana haujikti thong sagadoriba mpham madu yoksalaklabada khola aduta makoi miyoi mayam amasu leiramli miyoi sing aduta sakhang maikhang nahalaba matung ta nipa aduti amuk chatkhri matam aduta hana leiramba miyoi sing aduna chaturanda mahasoidi thabai khang kaya haiba mi mandi ati khusa ga chi yengbada kai hani lai su haiba mi amna mali thabak haiba mi di mande adumna hairakpada chaturanna hoi chumi aihaksi mahi tamba woina palamda yamna kuile leijaruri aduga amuk tholakpani adubu laireknadi chaba yaraktraduna aihaksi pangalna thabak suba yaba thabak thijaraklibani asumna hairakpada mayamna chumi haujiki matamdi sen jawdrabadi thabak phangbagi wa leiti haiduna amaga wari sanari masigi matung chaturan numit adugi woina thabai khang khara suri numidange matamaduda makhoi punamak chaksa toraduna tumnai himnarakli matamadu chaturanna ahal aduna hairamba leiwa ado 3 lakh songadabani 3 lakh subada mahak soidra nungaigani haibadu mahanga ningsinglakhi hairiba numit adugi numidang adusu chaturanna leiwa adubu sonki aduga mahak adumak tumthakri mathangi nongalakpadadi karisu ahopa leiti hanagi hana adumak leiri haibadi thong sabagi thabak aduda adumak chathari matau asumna lewa mantra singado mathang asum solakpada tayati suba numit ado yoksalakli mahagna ngasi ase lewa adu hek solubada tayat sugadoribani aduga mathangi ayukta kari oirakadoribano haiba mahak khangbanati matam madu chaturanna thamoida langtaknaba amaga lonena khanjai ngasi sondoriba sigati tayat sugadoribani
ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯇꯨꯔꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯖꯔ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯅ ꯆꯕꯨꯟ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯇꯨꯔꯟꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯩꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯇꯨꯔꯟꯕꯨ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯆꯔꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯁꯄꯥꯇꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯕ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯔꯣ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯝ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯄꯣꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯍꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯕꯗꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯒꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯇꯨꯔꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯄꯔꯞ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯇꯨꯔꯟ ꯄꯔꯞ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏ
Kanano nahakti asiba mi mandi asumna hairabda chaturan swai lawi matam maduda chaturanna karino habiribudu ipu mafam masibu asiba singna leigata mafamla asumna hanglakpada ahal hanuba aduna nahagasi mafam masida karigidamakta lakpano aduga kamdong lakpano haibadu ainguna ta'u adumna ahal aduna hairakpaduta chaturanna mahakna leiwa mantra tawduna mafam masida lakpane haibatu haidok lurabati nahakna haidi haitana karigidamakta leiwa mantra sanaduna Laireibakta chananaba taruribano haiduna saropkasu yai khaladuna mahakna wallo sinduna ai karibata khanghaudri ai hakna tumluraga hawalakpata mafam masida lairamlibani haiduna khumjilli mafam adu tabada ahal aduna phare phare adu oirabadi nahakna miramlenda amu hankinabagi maram aina sodan takpigani aduga karigumada nahakna wafam masi aingonda seranana haiduna nahakna oidaba ngangba oiramlabadi nahak sodana wafamda tagani ko aduga nahakna mafam masida mafam masigi ayaba yauduna amadi nahakna karigumba khara chasalluba thakchalluba aduna maram moiraga nahaksi awaba kharadi mayuknagadori pak hek hanbadi ngamdori phare phare ai ting ilo nahak mafam masidagi nangi mafamda hankinabagi lafam lambi edo aina takpirage asumna hairaga ahal aduna chaturanbu puduna asum lakli mahana asum lakku matamda mafam ama yorokhi mafam aduna leiramliba miyuising asi yengbada angakpagi masakni masak matau changkholaba fajaraba miyui kaya masu yauri aduga yengbada kiba fanglaba makut masa marong marong longba mamai tangkhai khatamu oiba aduga makok ani longba aduga makok namana saru sarang oiba kaya masu yauri bani madu ubda chaturan mahakti pongaidagi adugumba amukta phawbo uraktribanina mahakti masada akiba pokli matam adda haladuna nahakna mafam masda leiriba miyuisingse kari amata kiruba tawgano phare iduna nahak mafam masai thadoktuna yamathuna chatlasi asumna hairaga chaturanbu puduna sum lakli masidagi di haladuna phare nangonda mafam amma hairaki mafam masi yorabanina mafam masidagi nahakna asum sumring chatkhraga lambi ama thengnagani lambi aduda nahakna mafam ahum landuna lakadabani hairiba lambi asida asum lakpa matamda mafam ahum thengnagani mafam ahum ase lanthorolaba matungda nahak aiga amuk thengnagani matam madu kaktada nahakpu aina miramlenda hankinabagi lambi ado aina pipigadoribani ko phare phare adu nahak sulaklo ai hana chalamlagi asum na haramlaga ahal adudi mafam marang khangdana mangkhre masidagi chaturan mahak ahal aduna hairambagi matungina parapar asum chatpa matamdadi mahak lambi ama thengnari lambi aduta mahakna sumlaka matamda wanglaba sambaltana pik thallaba mafam ama thengnari madu mahakna lanthoktuna chatkadoribani matam aduda chaturanna mafam ado lanthoktuna chatnanabagidamata sambalna palon naina thamli mafam aduda mahakna kakatuna yengli adubu sambalgi tingkhangsing aduna thinbada chaturan kakatpa ngamdraduna mahak pakhada tarakli masidagi chaturan kari kamda uraga mafam masi lanchige haiduna wakal asumak khalakli masidagi di mahakna tingkhangsing adu makhutna thudiktuna chatpa yabri yengi khladuna sambalgi leiriba tingkhangsing ado makhutna thudirakli asumna pikla ba tingkhangsing adu makhutna thudiktuna leirabadi mapunsigi loiba ngamlaroi haibase mahakna khanglai maramaduna kamdau sige haiduna mahakna wakal asumak khalakpadati sambalgi phaklang aduta karigumba ahoba makhul ama leiri makhul adu ubada chaturanna karigi makhul nusiri masida khutum masi insillaga yagadaba mali asumna hairaga mahaki khutum mado insilubada tingkhangsing aduna khangchap chapsallaktuna makhul ado tasengna thintutpadagi chaina phangli chaturan mahak chaina kholaduna yamna kanna laukhi asumna mahakna lauraga khangchong chongduna mahakna senthorokpadati arangba posak ama uri madu ubda chaturanna karino asida ilanglangba patum taba ma uribasina asumna hairaga mahakna sangsillaktuna paikatuna yengrubadadi mato kundum taba ilanglangba posak ama oduna leiramli
matam adu chaturanna hawjik mahakna ukiba ahuba makhul aduta mensilaga yenge khaladuna mahak parap laktuna ahuba makhul aduta ilang langba matum mado hapchinki asum ne hek hapchinki bedagidi tingkhangi phaklang ado arangba mangal amana sandukri adugadi tingkhang singdo khudakta joro ning khaiduna leimai da kenkhri aduduka mina kakatpa yabage mawongda makhul su hutpa hawrakhi matam adu chaturan yamna haraungna mahak ahuba makhul sing aduta makhutna thinjinduna amadi makhongna netuna yamna laina mathak aduda kakhatkri aduga asom thangbada yaukhri mahakna adumna hek yausinkibagadi mafam aduda leiramlibasi mamitna ngaksang ngangpa masagi matuna sangraba tingkhangsing panba kaisalsing leiramli aduga mamit aduna igumna ngangli chawraba mi amagi marep wanglaba kaisalsing aduna chaturan bu hek ubamakada lakadabagi tanarakli chaturan maikai chalai khangdana koichen chenduna khangli mafam aduda leiriba maina chakraba manba akangba amuba u pambising adugi marakta leiduna cheli mahakna adumna khuduk thaduna chelakpa pathaba su yadaba aduta mahak wabana kham thengli kari tawraga mahak awaba se kukadi haiduna koilei leiduna yingduna leiri asumna mahakna koilei leiduna jenglakpada u pambi awangba achoba ma thengnabadagi maruda mahak parap kakhatuna u pambi adugi khwai mathak thangba aduta phamlaga leiri u pambi adugi makhongdana lamhui kaisalsing aduna mangonda ngangduna mayasing adu higatuna mamit ngangsanganga pangduna maikhu amuba kaduna yengduna leiribani chaturan pham masidagi matau karamna lanthokadage haiduna mahak wakhal khanduna leiri asomna wakhal khallingai ikhang khanghaudana pham madwaida yamna kanna niglakhi adumna niglakpadutta hawjik chaturanna leiriba u pambi aduki makhongda leiramliba kaisal lamhui sing adu maikai salai khangdana chenkhre chaturan tanja aduki khudong chaba lawraka parap kumtharaklaga ani suba mafam aduta sangsinnabagi damakta honarakli asomna mahakna parap lakwa matamta mafam adwaita yamna kanna nikhiba aduna maram moiraga laimai ado hom lawrakhi masidagi chaturan chatpada puthapa hawrakli asomna chaturana chatpada putharakpaduta chaturanna akoibaduta koilei leiduna jingli matam maruda mahaki makhongoto sumsum putharakpadagi mahakna akoibada uriba usa wasa mayamado leimai aduta bom thadaduna mahakna usa singaduki mathakta netuna khonglei thuna chelakli lamoi kaisal sing aduna tanabagi wabagi ngahakang potharoba matungta puthakhiba aduta yaukhidana damak mahakna senba tumakta awaba oirabani masigi matung chaturan usinna chinna mahakna ani subagi mafam matu jawgaduriba wanglaba chakpallado yawrakli mafam mado paibada mai hongna saribani matam madu chaturanna kamdongni siri haiduna wakhal khanduna yengli ngasai mahakna koilei leiduni jenglakpada ukhiba arangba matum mado leibra haiduna mafam mado ai yengakli ahan bagidi arangba matum ama ahuba amata mensinbadiki yakhibani aduna haujina amu kari tawraga yagadoribano haiduna mahakna koilei leiduna sum yengakli karigumba ama tawragati sodana yagadoribani haibasi mahakna khangli asomna mahakna koilei leiduna wanglaba phaglong aduda sum jenglakpada khusagi maram ama leiramli khusagi maram aduda chaturanna mahaki khubakado thamlubu matamdadi mai hongna sari aduna mahaki khubakado thamba ngamdri masidagidi khubak adugi maram aduta thamgadoribasi karino haiduna akoibaduta koilei leiduna sum koithi thiri tawgadabu mahakna leiriba jaga adu nattaba atopa jaga singadi haujikti leimai ado puruk sauba ising asaubagum ising ado puruk saruklibani upul sing ado bang karibani matawa somna laikhibaduta karigumba kumtharurabadi mahak buru puthakragani haibase mahakna khangli maram masina haujikti chaturanna khangli haujik leiriba khubaki maram aduta thamgadoribasi mahaki khubakni haibasi masidagidi khubaki maram aduta chaturangi khut aduna thamlubada mai hongna sari adubu mahak khangjinduna mahak katna makhya chiktuna leiri asomna mahakna khubak ado hek thamlubagadi mafam aduta chawraba thong ama ngaihaki goina hangturakli thong ado hek hangturakpaga chaturan thong ado chensinki
mahakna hek manung yaukibaga thong ado khonglei thuna lonsinki adumne hek tawbagadi mahakna thong adu ta yengluraga leithorokpadadi leiramlibasi mahu kallaba linsing amati jaga khradana kakchingsing leiri kakching ado yengbada suki matiki linsing adusu musin muradu namamit ado I muk ngangi aduga kakching sing adusu onthongna chawkhri waiku muk chawradana onthokpagi saktam haibaduni maduna karigumba chiklabadi siba machet khakna hinglagani natragana sungsoi soidana siragani haibasi chituran khangjarakli masidi chaturan matau karamna chachige haiduna akoi baduta koilei leiduni jengakli adubu mahakna paikhiba yaba khulai amata thengadi masidagiti chaturanna mafam ado chatabadi yadi kharaduna mahak mafam madudagi parap asum lakku matamda mahaki akoibada leiramliba linsing amati kaksingsing aduna mahakpu hatkadabagi tanarakli matam aduta chaturan khuduk thaduna yamna yangna chelakli mahana chelaka matamda mangonda songsilakpa lit kaya mahakna leithok tuna asum chelakli mahakna asumna chelaklaba matungdagidi asom thangba ahom sugaduriba chekpal ado yauchilakli hariba chekpal aduti hairang leirang tana pik thalli matam madu chaturan mafam maduta kakakkiba yaba kari leibage haiduni yenglingai khanghaudana amuba lilamana mahaki khubomda chikri maram masina chaturan chaina kholna mahak ngauduna leimai adutta haithari mahana asumna leiringai ki mikup adutta chekpal ado tapna nemtharakli aduma nemtharakpa adutta chaturanna khangli chekpal ase amuk nemthaba amuk wakalpa tawi haibasi masidagidi chaturan chekpal aduta nemtharingaduta makhong ado narsu nana yamna wana chongsilhokhi mahana asumna chongsilubdadi leiramlibasi nupi ngaktana panba leibak amani masak matau phajaraba nupi kayana pha maduta phajaraba yumsing leitengduna leiramli madu ubda chaturanna ingakna yengduna leirimei nupi mayam ama chaturangi manakta changsilakli aduga chaturanbu makhoigi nupa oigani haiduna mathang munarakli aduga chaturangi makhongda soklibadusu ubadagi leiramliba mayamsing aduna makhong asokpado layeng birei angakpagi masakni chaturangi makhongda soklibadu makhoina puthorakpa isingumlaba mahi langba amana hek haijinkibaga khudakta hanagi saktamda taisinki oisinki matam maduta leiriba nupisik aduna chaturanse ahingba taibang mini mafam masida leiwatinwana laklibani haibasi khangba ngamki matam aduta chaturanda leiriba nupising aduna makhoigi nupa oibinabagi damakta munarakli matam aduta chaturanna aidi nakhoiga leminaba ngamloi aihakti afam asida soibadagi lakhibani maram aduna aidi yamathuna amukhanna miramlenda hallagadabani aihak ngaleiribase miramlen natte haiba aihak khangni maram aduna ai taibang panda hankinabagi damakta mablambi asida mathang laktuna langamdraba palon ahum se landuna laklibani masi lanthoklaga ai ahal amana ngaiduna leiramlagani ahal aduki manakta aibu amuktadi chachaygi haiduna mahakna yamna kana haijari matam maruta nupi amana nahakna nahakki nayumda hangani hairibadubu karigino mafam masida nungayna layu charingbada chaw tharingbada thau siba naidana punsiro layu hairi matam madu chaturandana nakhoidagi hena nuksiraba aigi nupi angangsing lehauri hairakpada nupi amana nahakki nupi hairibadubu kanano aingoda amukta yengla u hairakpada chaturandana yenglubadadi mahaki nupi ado oiduna leiramlei aduga akoibadudha leiramliba asina mahaki angangsing amadi mahaki mama mapa sagaina tai mathang oiduna leiramki adomna oirambadudha chaturan yamna harauna nakhoidi mafam masida kaidaramlibanu haiduna hangi matam maduda leiramliba singasina nahaku ngaramlibani haiduna makhoi punna leiminakri matau asomna mafam masida leirakliba si chaturan phana kuiri mahakna tumna leirakpa asida mamai thangdadi yanadaba porakli mioi kharana chaturan mafam masida lei haibasi thawai kharana khanglakpadagi chaturanbu hadanabagi damakta silakli chaturan mafam masidagi yamathuna chakrigadabani haiduna mioi kharana mahakpu longnom tawduna mahakpu hadanabagi damakta honarakpa aduda chaturan wabana kham thenglei nongmagi numitni chaturan mahak
ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟꯁꯨ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ muri muri tauba misak ama parap changsillaklaga chaturangi khawri minanaba honarakpada chaturan khangprek khangduna haugalakli adugati mahaki khawri ado krak launa laksinduna chaprakli matamada chaturan bhabung atuta pharang chongduna leiringai chaturangi nupi sadun leiriba nupi ado changsilakli aduga laimu adu mahano humdu khibada paithokre masidagi chaturan khangai khangjillona haugalakna haujikkidu kanano haituna hangli matam maduda nupi aduna kanasu natti madu mafam masta leiba phattaba laisingni hairi matam maduda chaturan karino aina tawriba sibo aigi yumsu natti asomna khallaga mahak mapanda thokri mahana mapanda thorokku matamnadi leiramlibase mahaki khungangni mahangna chalu khudi makta mahaki mari mata amadi mamanaba singado thengnabagu madumak thengnari masita mahangna hongliba haibabu mahangna ahamba thengnaba mahaki ada lehobo manaba singadi magi thabak chathoknabada lambida nongmata thengnaba sangdabani aduga haujikti mahangna thengnaribasi ayama matamda mamanaba singado thengnari masidagiti chaturan masada chingnaba amadi adumak pokli mahangna leiribasi mahaki yum natre haibasi masiki matung chaturan mahak wakhal mawon khalakli mafam masita aina leiribase aigi lam adu natre masi atopa aina hana lakhiba Laireibakta to sodana oiramlagani ai hojik yumda yaudri haiduna mahak wakhal khalakli adubu mahakna yengkiba chalu khudimakati mahaki khungang adu oina adumak khandun leiribani mahaki khungang adu ga chap panana adumak leiri masidagi di chaturan mahaku haranaba amadi mahaku pham masta leiba yararoi haiduna taliba singadu gi manakta chattuna hanglu sira haiduna khalli adubu mahak chattuna hanglubadu sukire masigi matungdagi di chaturan mafam masta kuina leithabadi fararoi ai khullase thadoktuna chatkrage haiduna khalli adubu kadaida kamdongna chatkadoribano haibadi mahakna khangjaramdi asomna tawduna matam mado haukhri matam khara amu haukhra matungda chaturan noma numidang ama yamna nungaina tumduna leiringai matamda mahaki nupina yamna wana leiri haiduna kaptuna mangonda wari tawribado mahakna puning changna tarami aduga mahake machanupa atombado masa yamna kana naduna leibasu mahakna urami madu ubada chaturan mikap khangthok thokrakli masidagi chaturan na khalli karino aigi nupi angangsingna aigi inakta leiraga aigi khumlen manglandana aigi nupi na kaya da wana leiramdiba aduga aigi isa atomana kaya da kana nariba madubu kamdawriba jano mafam masta leiribasi aigi nupi angang amata natti mase maya tawduna leiba Laireibakki hingchabi singna aibu thambani ai mafam mase thadoktuna yamma thuna chaluragi asomna khallaga chaturan khungang ado thadoktuna chananabagi damakta kanada su haramdana parap lakli lambi lamkhangga thengnaba singna chaturan mafam mase thadoktuna chithidare haiba khanglakpategi chaturan gi maikai tamna tanarakli aduga chaturan gi nupi saduna leiriba hingchabi adusu chaturan gi maikai tamna tanarakhi chaturan khonglai thuna asum chelakpana haujikti khul ado lanthorakli khul adupu kuyum amana question tuna leiramli khul adudagi hek lanthokibaga mahakna aroiba pal adupu thengnari pal adugi matonda mahakpu mafam masida pal asibu lanthokuna chananabagi damakta thengno hairakhiba ahallado leiri matam madu chaturanna ahalladuda aibu kanbiyu haiduna kanna lauduna seli matam maduda ahalladuna chaturanbu mahaki maikai romda laknanabagi damakta hairakpadagi ahalladugi maikai romda chenselubadati mahakna thong ama hangbirakhi thong ase hanglakpadagi chaturan thong adugi wangbada chenthorakpada ahal aduga thengnari adugati haujik leiramliba punamak khudakta puhang hangpa mafam ama oikhri mafam aduta karigumba pali amata leitaba hingchabi amata leitaba lairembi amata leitaba aduga uwa akangba linsing amata leitaba mafam ama oiduna leiramli mafam asi chaturanna ihan hana lakpa matamda thengnakiba mafam ado oiduna leiramli matam adu chaturanna khangli mahakna ngasaidagi tawriba singase mahaki wakhalna sagatpa aba oiramlagani haiduna
Matam aduda ahal aduna hairi mado wakhalna sagatpa amata natte tasengna thokipa ngaktani nahakna mafam khuding lanthokhtuna lakpana mafam masai jiroklibani aduna nahakna hojik pamlibase karino hayu haiduna hangi matam aduda chaturanna ayha hojik taibang panda chatkiba pamle ai yamna wari haiduna ahal aduda hairi matam aduda ahal aduna nahakna mafam masai jiroklaga aikhoida haidabida mafam masige ayaba yauduna nahakna karigumba khara chakiba thakkiba adugi pamna nahakna noroki komsing ado thengnaribani aduga nahakna oidaba ngangba kidamak mafam masida hojik phawba leiribani nahakna asengba achumbado hek haidokpada nahak taibang panda hankiba yagani asomna hairakpada chaturanna asengbado haidorakli mahanga lambida ahal lama thengnabadagi ahal aduna talakpa lewa mantra sing ado solubadagi mafam masda lakpani tagudabu mafam masidagi hankinaba lewa mantra adudi mahanga tasengna kauthokri aduga chide ihugudabatu ihoutre haiduna tamli wafam adu tabada ahal aduna ho adumaina ngahan nahaka aiga thengnaba numit aduda nahakna hairamba thoklabadi nahakna ngasi nangliba awaba sisu nangdam loidabani nahakna mafam masda leiraklibasi chahi manga helaklabani phare hawjikti nahakna asengbado haidoklabanina nahaki apamba hayu nahak makha tana mafam masda leiba pamlibara natragana nahak taibang panda hallage haibra adumna hairakpada chaturanna mafam masidi othokna wakri aihak taibang panda hanjakhragi hairakli matam adutta ahal aduna hairakli taw thabak khudimak polam khudimak magi phamphamduda thamdrabadi amatan rungaitabani namu taibang oiba nakhoina lairamlenda laklabadi chinjak manaroi lepham manaroi chakcha yuthak manadrabadina leibada kaitungda nungairaroi aduga khoyum lai oiba sing asinasu haibadi thawai mirel sing asinasu lairamlenda leibagi mahutta taibang panda leurabadi makhoibu miral lamba oiduna changja pham lektana kangaungna tunna nangna wariba sugum hwana leigadoribani maram maduna nahak hawjikti nangi naramdam taibang panda halluro aduga nahakna hayeng thawai mirel loiraklaba kanda mafam masda lakluko aduga nahak ngasi ahin ngasida nahakku thinbiragi asumna ahal aduna hairamlaba matungda ahal aduna khudakta ahing oihenkhri masigi matungda chaturandabu phajana ningthina hifanki chaturanna adumne hek hipthabaga mahak khudakta tumkhri masigi matung mahak mikap thorakli mahakna mikap thorakko matamdati mahak ase mahakna hana tumkhiba mafam aduda amuk mikap thorakli mahakna mikap thorakko matamdadi nipa ama mahaki manakta sangsillikli matamata nipa aduna chaturan nangdi ngahadagi kraida leurriba ha ngahadagi kai khuna mangrai ko thi thiraga nati nang changa ka sida tumleramibu karigino asumna hanubda chaturanna aido ngahan makai mapana thukhraga lambi kangaw na dure atai kai singauri phai changaklaga sida mu leramliba sini ai hojukti gyan tari asumna hairakpada chaturan leiramle haiduna mayam ya langnakhi masigi matung chaturan hojikti thong sabagi thabak adu tamahaksu yahonduna mahak sen yamna tankhi mahakna manglanoi kariwai chaturiba mafam aduta sahi manga leirurabasu mahakna hojik taibangda phorkliba asidati sukragi namit mangani khatamak oiribani matau asumna chaturan thong sabado loisellaga yamlaba mahaki khusuman adu puduna mayumda halaktuna mahaki khusuman ado mahaki nupi angang singta yenthokhtuna mahak nungayabi marang kaina pankhi wariasi matang asada loisenjari aina wariasi pathokchaba matamda soikhilan kiba wahi wata kibi tabiriba punamakna puksel sauna ngakbigani mayambo roibada amukka hana khurumjari